SEATOU husu ba komunidade Manleuana, liuliu iha aldeia haat ne'ebé sei kona fiksaun, atu koopera ho Estadu hodi halo dezenvolvimentu infraestrutura iha rai-laran, partikularmente estrada. Aldeia haat iha suku Manleuana ne'ebé sei kona fiksaun maka aldeia Mane Mesak, Efaka, Badiak no aldeia Bisutan. Atividade diálogu ne'e hala'o iha sede suku Manleuana, Dili, kinta-feira, iha loron 23 fulan Janeiru, tinan 2025. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, Germano Santa Brites Dias hateten, nonu governu iha planu atu halo dezenvolvimentu hadi'a infraestrutura sira, tanba ne'e husu ba ema hotu tenke koopera. Portantu, SEATOU mai ho lei ne'ebé ho karakter tolu, ida mak organiza, segundu mak kesi ita, atu labele halo sasán tuir ita-nia hakarak, no karakter ikus nian mak kuandu la koopera, tenke obriga hasai. Nune'e, nia husu ba komunidade Manleuana iha aldeia haat ne'e, tenke koopera ba malu, kumpre lei ne'ebé iha, labele viola fali lei. Planu, programa no planu, mai atu hadi'a infraestrutura, mai atu hadi'a sasán ne'ebé mak la'o. Tanba ne'e hotu tenke koopera. La iha ida atu koopera. Ita mai ho lei ne'e iha karakter tolu. Karakter tolu, ida mengatur, organiza, ida mengikat, kesi ita, para labele halo sasán tuir ita-nia hakarak. Ida tolu ne'e mak agora akontese. Mengatur dan mengikat. Kuandu la koopera, memaksa. Briga. Kuandu briga, ne'e pasiénsia. Tanba ne'e hanesan ema, hanesan umana ida ne'ebé mak iha edukasaun morál ne'e iha. Tenke obedese, tenke hakru'uk ba ita-nia lei, tenke tama ita-nia lei ne'e aas. Labele ita rasik mak viola ita-nia lei. Depois ita sai de'it ba Kupang, ita haree tiha Kupang nian hanesan ne'e, ita mai ita minimiza fali ita-nia. Oh, ema nia rai Kupang ne'e sira kuat, di'ak, kapás. Ita-nian ne'e hanesan fahi ruma. Fila ba ita-nia an. Kupang kuandu sai di'ak, mós la tuur, nia kabeer ita sira. Ita di'ak, SEATOU ne'e uza de'it lei ne'e ba saúde sira. Ema nian, kuandu la koopera ho lei ne'e, ho karakter ohin to'o ha'u hatete ne'e, ida malu. Bangunan liar, habis. Temi ida bangunan liar. Tanba ne'e ita sira iha obrigasaun direitu atu ba rejistu. Ita lori ita-nia dezeñu ba iha Obras Públikas para rejistu, ba iha terras rejistu para hetan legalidade ba futuru. La'ós ba ita agora, ba ita-nia oan, bei-oan, ba ita-nia jerasaun sira seluk. Ohin para hela to'o iha madre sira-nian. Tesik sá toma iha madre nian, sei kona iha moruk, nune'e tama mai, sei kona iha uma andár ida ka andár rua iha laran, no mós komunidade sira-nia, ninia uma sira iha laran ne'e, estrada ne'e sei mosu mai to'o iha rate ida sorin, rate ain, bolu rate ain, rua laran ne'e. Atu nune'e bele fasilita ita, kuandu sira bá kraik, husi sira bá mai to'o iha ne'e, ita la'o bá, labele dobra mai. Se lae ita atu bá merkadu de'it, sorte ita loke ne'e de'it. Lae ita atu bá merkadu, tenke sai husi ne'e, to'o ba kraik, tenke sai husi ne'e to'o. Tanba ne'e, sira ne'ebé mak ohin ha'u temi ona parte sira-ne'e, uitoan tan dezeñu ne'e sei mai, karik dezeñu ne'e haree, oh, ha'u-nia uma ne'e ona. Hanesan ne'e, lori ita-boot sira-nia dokumentus ba iha Obras Públikas, ba iha rai kotuk, para rejistu, para depois tama iha prosesu de aprovizionamentu. Enkuantu, lideransa komunitária suku Manleuana Jacob Soares afirma, ne'e enkontru ba dahuluk ho SEATOU, informa ba komunidade sira kona-ba programa governu nian ne'ebé durante ne'e la'o ona, tanba komunidade balun sei afeta ba loke estrada nian. Hanesan autoridade lokál, nia prontu koopera, tanba ne'e, ohin komunidade sira mai hodi rona informasaun kona-ba selu indemnizasaun sira ba komunidade afetadu sira. Portantu, suku Manleuana iha aldeia haat maka afeta ba programa eviksaun ne'e, hanesan aldeia Mane Mesak, Efaka, Badiak no aldeia Bisutan. Ha'u hanoin tanba foin primeira vez halo reuniaun. Atu ko'alia moto ne'ebé mak hela iha afetadu ne'e mai rona. Atu kona ema hira, ema hira, sá hatene. Sá hatene. Tanba sekolah ne'e, ha'u ke surik mas. Atu mai tanba to'o iha mana besak. Besak mana, lagi mai to'o iha Rate Ain. Ne'e mak afetadu de'it kona-ba, tanba iha rai-lolon. Agora, problema mak ne'e, agora, ami hanesan autoridade lokál, prontu hamutuk ho povu atu koopera. Tanba dezenvolvimentu saúde nian. Tanba ne'e maka ohin maluk para rona ona. Bisa prepara sira-nia fatin, prepara sira-nia an atu, sa ema tun ba tau. Risku iha uma, iha uma. Hakerek uma, prepara sai ona. Ne'e dapat hei ema, ita hakerek uma, ita sai, ema masuk ne'e ita lakon sambaran. Ne'ebé ema hakerek ona nomor, hei prepara sai. Agora, tuir kona-ba hanesan orsamentu atu fó sedu ba sira ne'e, tuir ida ninia ekivalénsia, por ezemplu, uma permanente, semi-permanente, uma provizoriamente. Uma ne'e ne'e, ema atu fó orsamentu, tuir ninia be, ninia gastu. Uma ne'e andar, botar komputer ne'e folin hira. Uma ne'e baibain folin hira, ne'e fila fali ba governu. Ne'ebé la'ós agora kedas. Depois de nia hetan Gustavo hanesan uma ne'e marka ona, nia mak atu hasoru públiku hanesan uma hanesan ne'e, raya hanesan ne'e, ami gasta sala saja para hatuur ba iha ne'ebá. Terus aldeia hira mak afeta ba iha? Ne'e ne'e, husi ne'ebá aldeia Hanemesak, aldeia Efaka, aldeia Badiak, aldeia Bisubutak. Aldeia signifika aldeia haat. Aldeia ne'e kona. Totál populasaun hira? Ne'e só hatene, só hatene, tanba ami só hatene be, sima, agora ami só hatene. Hanesan autoridade lokál bainhira mak atu be rekolla be? Ne'e, sin, hei, ordena husi be, satu. Satu memang sudah prepara. Ligadu ho ba sira ne'ebé mak ohin la mai tuir enkontru ida-ne'e, tuir enkontru no balu ne'ebé mak la partisipa enkontru. Oinsá hanesan suku nia hanoin atu ni? Baik, tanba ne'e sebelum atu ne'e ami fatin ona. Fatin ona ya, sebenarnya tapi saya betul-betul memang ke after that, mai rona. Waktu selama ini ne'e problema sira-nian. Tanba ema hotu mai. Ne'ebé mai agora, mai hotu ne'e, barak liu. Mai hotu. Signifika autoridade suku Manleu prontu koopera ho populasaun sira atu hein eviksaun ne'ebé maka sei atu sei realiza. Sin, ami agora ne'e primeira reuniaun ne'e maka atu. Agora ami estudu fora hamutuk ho sira iha uma, bisa fó dadus. Agora mak ne'ebé kona fó dadus. Agora atu koopera ne'e, povu koopera. Tanba nia halo ba saúde ne'e. Ini rai pribadi hira no rai, Ne'e, to'o agora só kali. Só ke tanba agora barak liu ne'e, barak liu mak rai, só barak liu bai. Tapi itu ne'e. Oke, obrigadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.